Halo teman-teman, berjumpa lagi bersama Kodeo vlog. Sekarang kita bermain apa? Bermain sama kucing. Kucing apa, Dek? Kucingnya lagi apa itu? Kucingnya lagi apa? Lagi tidur. Wah, kucingnya bangun. Namanya siapa kucingnya? Kucingnya namanya siapa? Si Oneng. Si Oneng. Si Oneng. Ekornya panjang si Oneng nih. Wow, jangan di ini. Gak kelihatan kucingnya. Kucingnya lagi apa? Lagi santai. Lagi santai. Itu apanya? Ekor. Warna apa kucingnya? Warna merah. Sama coklat, coklat sama putih. Warna putih. Sama putih. Lagi apa kucingnya? Lagi santai ya. Sini liatin kucingnya. Liatin teman-teman. Ah, ini kucingnya. Kucingnya. Ini kucingnya ya, teman-teman. Teman-teman, kucingnya lagi santai. Abis apa? Abis bermain ya. Apa? Ya. Udah, biarin kucingnya tidur dulu ya. Udah ya, udah dulu ya. Ya. Jangan lupa subscribe, like, and comment ya. Komen. Wassalamualaikum. Itu ang video lah dedena. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.